2010 азы Цӕгат Ирыстоны транспорт ӕмӕ промышленности министрадмӕ сӕ хъаст ӕрбахастой 450 адӕймаджы. Аиппытӕ иууылдӕр баст уыдысты бӕлццӕттӕ ласӕн транспорты уавӕримӕ ӕмӕ къабазы куыстимӕ. Раззӕгъгӕйӕ, уый бамбарӕн дӕр ис. Ацы фарстатӕм ӕдзухдӕр цӕуы цӕстдард ӕмӕ лыггонд цӕуынц, хицауады бон куыд у, афтӕмӕй. Куыд, кӕй, куыд ӕмӕ цавӕр ӕмгъуыдмӕ, кӕй руаджы, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ныхас кӕндзыстӕм абон дӕр. Эфиры изӕры рад. Ацы фарстатыл дзургӕ арӕхдӕр фылдӕр ргом здӕхт ӕрцӕуы бӕлццӕтты цӕстӕнгасмӕ. Уый дӕр бамбарӕн ис. Иугӕр лӕггӕдты хуыз ахӕм у, уӕд хъуамӕ бӕлццон разыйӕ баззайа. Фӕлӕ цымӕ чи лӕггад кӕны, уыдон та цы ӕмӕ куыд хъуыды кӕнынц? Уый базоныны тыххӕй абон не студимӕ ӕрбахуыдтам Уарзиаты Валерийы, акционерон ӕхсӕнад «Автоколонна 12 дӕсы» хицауады хайады хицау ӕмӕ Джыбызты Мӕирбеджы, уыцы автоколонна 12 дӕсы кусӕг, шофыр. Нӕ? Раст уӕ бамбӕрстон. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй уыцы ныхӕстӕ ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат, ныхас кӕндзыстӕм бӕлццӕттӕ ласыны уавӕрыл. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та транспортыл, сымахыл, куыд лӕггадгӕнджытыл, афтӕ ӕмӕ ногдзинӕдтыл. Иугӕр транспорты кой кӕнын райдыдтам, уӕд ам дӕр ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, цалдӕр хуызы кӕй сты, нӕ? Ис уӕлдӕфон, ӕфсӕнвӕндаджы транспорт, фӕлӕ куыд адӕмӕн сӕ фылдӕр, афтӕ арӕхдӕр пайда кӕнӕм автобустӕй, маршрутон такситӕй ӕмӕ горӕты цы муниципалон маршруттӕ саразынц, уыдонӕй. Сымах сӕ иу, автоколонна, ома сымах бӕлццӕтты ласут автобустыл. Ӕмӕ иугӕр автобусы кой скодтон, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг афӕрсинаг дӕн Мӕирбеджы. Ӕрӕджы райхъуыст ахӕм информаци, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ автобустӕ ӕмӕ маршруткӕты чи цӕуы, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн банчы картӕтӕй фидын. Дӕуӕн дӕр уыцы ногдзинад, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзонгӕ нӕу. Дӕуӕн куыд шофырӕн, уый фенцондӕр кӕндзӕн дӕ куыст? Рӕстӕджы ӕз ыл нӕма сӕмбӕлдтӕн уыцы хабарыл. Нырма ногдзинад у, парахат ӕй кӕндзысты. Фӕлӕ, дам, фенцондӕр уыдзӕн. Куыдӕй? Йе рзӕгъӕм ды шофыр, нӕ уыцы аппарат сараздзысты, сфидар кӕндзысты дуары цур, бацӕуӕны цур. Адӕймаг куы фида, уӕд дӕуӕн ӕнцондӕр уыдзӕн хъахъхъӕнын, бафыста, нӕ бафыста, ӕви куыддӕр зӕрдӕхудты бацыди? Мӕ рӕстӕджы йӕ куыд зӕгъон, Куыд ӕнцондӕр у дӕумӕ, дӕуӕн куыд шофырӕн, цӕмӕй дын комкоммӕ ӕхцайӕ бафидой ӕви банчы картӕйӕ? Банчы картӕйӕ. Дӕуӕн уый ӕнцондӕр Ӕнцондӕр уыдзӕн. Ерода дӕ хицау дӕр афӕрсӕм, Валери, куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕн? Уыцы капек уайтагъддӕр куыстуаты къазнамӕ цӕудзӕн бюджетмӕ, уымӕн? Ну, ацы фарстамӕ кӕсысгӕй бакӕсӕн уый зӕгъын афтӕ. Шофырӕн ӕнцондӕр уыдзӕн уымӕн, уымӕн цалынмӕ йӕм цы хца радта, уымӕй хъӕуы сдача дӕттын. Ӕмӕ ацы картӕн та сдача дӕттын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕрывӕрдта, цы йӕ фӕндаггон цас уыйбӕрц ӕрхӕцыди, мӕ йӕ картӕ райста ӕмӕ ахызти. Уый шоферӕн ӕнцондӕр уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ. Иннӕрдыгӕй та картӕ кӕмӕн нӕй, уымӕн та йӕ хӕс фидын у афтиддӕр йе хцайӕ. Уым та шофыр йӕ сдача дӕтты, ӕмӕ дзы уым дӕр кӕмдӕр рӕстӕг исы. Ӕмӕ ма ахӕм гыццыл фиппаинаг, уый къуылымпы нӕ кӕндзӕн маршруты цыд, ома алы транспортон хызӕгӕн дӕр ис бӕлвырд рӕстӕг, йӕ фӕндаг цас рӕстӕгмӕ хъуамӕ ацӕуа, уый. Ӕмӕ вӕййы ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ остановкӕйы ӕрӕмбырд вӕййы тынг бирӕ адӕм. Ӕмӕ уыдон иугай куы цӕуой ӕмӕ цалынмӕ иугай фидой уыцы банчы картӕмӕ гӕсгӕ, уӕдмӕ кӕмдӕр фылдӕр рӕстӕг ацӕудзӕн. Уӕд уый йе мгъуыдӕй, йӕ маршрутӕй ӕрӕгмӕ нӕ кӕны? Кӕндзӕн. Ӕнӕмӕнгӕ кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ уыцы маршрутӕн ис ӕвӕрддзинад рӕстӕг, кӕцы рӕстӕг бар дӕтты лӕууын остановкӕйы ӕмӕ дарддӕр дӕр. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ уый фӕстӕ кӕд уыцы картӕтӕ скӕной ӕмӕ сӕ рауадзӕм, ӕмӕ сӕ райдайой транспорты ӕвдисын, арӕхдӕр кӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр бардзинад дӕттын хъӕуы автобусӕн фӕлӕууын остановкӕйы. Уымӕн ӕмӕ адӕм хиздзысты ӕмӕ Чи тагъд кӕндзӕн, чи та нӕ тагъд кӕндзӕн. Уымӕ гӕсгӕ сын хъӕудзӕн рӕстӕг, ӕндӕр ницы. Сымах стут автотранспортон куыстуат. Мӕирбег, ды кӕцырдӕм балцы ацӕуыс? Ӕз ныртӕккӕ кусын Майрӕмадагмӕ. Уый дӕ иу маршрут у, нӕ? Мӕ иу маршрут. Уымӕй дарддӕр ма искуыдӕм фӕцӕуыс? Фӕцӕуын, мӕ дур-дурмӕ дӕр, кӕдӕм арвитынц, уырдӕм ацӕуын. Ома райсомӕй раджы цы хӕслӕвӕрд радтой, уымӕ гӕсгӕ, нӕ? О. Валерий, куыд паддзахадон куыстуат, афтӕмӕй ӕрмӕст иу комырдӕм, иу районырдӕм нӕ цӕут, фӕлӕ республикӕйы алы районтӕм дӕр. О, республикӕйы алы районтӕм мах кусӕм, алы хъӕумӕ дӕр ласӕм нӕ адӕмы дӕр, алы ран дӕр нӕ автобустӕ сты, мӕ сӕрмагондӕй нӕ хӕс кӕнӕм. Цал районы нӕм ис, цас сты фӕндӕгты дӕргъвӕтиндзинад ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уый тыххӕй нын информаци бацӕттӕ кодта ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ ӕмӕ ма йӕм байхъусӕм. Дзерассӕ, дӕ бон хорз, табуафси ныхасы бар дын дӕттӕм. Дӕ изӕр хорз, Жанна, уӕ изӕр хорз нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Иугӕр абон бӕлццӕттӕласӕн транспортыл ныхас кӕнӕм, уӕд мӕнӕн дӕр ацы темӕ ахсджиаг у. Уӕлдайдӕр та районты хсӕн бӕлццӕттӕласӕн транспорт. Фыццаджыдӕр зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ис аст районы. Алагиры, Ӕрыдоны, Ӕрӕфы, Дыгуры, Горӕтгӕрон, Рахизфарсы, Кировы ӕмӕ Мӕздӕджы районты цӕрджыты кӕд се ппӕты нӕ, уӕддӕр сӕ фылдӕры цардуаджы алы фарстатӕм гӕсгӕ арӕх бахъӕуы сӕ фӕндаг республикӕйы сӕйраг горӕт Дзӕуджыхъӕумӕ саразын. Автобусты кӕнӕ маршрутон такситы фӕрцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ бон у Ирыстоны иу горӕтӕй иннӕмӕ бахӕццӕ уӕвын. Республикӕйы транспортон хуызӕджы уыцы лӕггад кӕнынц 160 маршруты. Уыдонӕй муниципалитетты ӕхсӕн фӕндӕгтыл кусынц 66 маршруты. Сты паддзахадон автотранспортон куыстуӕтты бӕрны. Бӕлццӕттӕ ласӕн транспорты иу хай сты амалхъом адӕм кӕнӕ чысыл куыстуӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны ис ӕхсӕз паддзахадон автотранспортон куыстуаты. Октябрьскӕйы, Дигорайы, Алагиры, Ӕрыдоны, Дзӕуджыхъӕуы та сты дыууӕ. Алы бон дӕр фӕндӕгтӕм рацӕуы 1900 хӕдтулгӕйы, ӕдӕппӕтӕй та 2464 сты. Ӕрмӕст иу бонмӕ транспорты лӕггӕдтӕй спайда кӕнынц 150 000 адӕймаджы бӕрц, мӕймӕ та 4 700 000 адӕймагмӕ ввахс. Уыдон та гыццыл бӕрӕггӕнӕнтыл банымайӕн нӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ республикӕйы разамынд ӕмӕ бӕрнон ведомствотӕ архайынц транспорты куыст банывыл кӕныныл. Уынаффӕтӕ ӕмӕ амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, стӕй ӕмткӕй куыст куыд цӕуы, уый та нын абон нӕ уазджытӕ дӕр радзурдзысты. Разӕгъыс, Дзерассӕ, нӕ уазджытимӕ дӕр ууыл ныхас кӕнӕм. Ӕмӕ ма ныртӕккӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр ногдзинӕдты кой кодтам. Нӕ банчы картӕйы фиддонтӕ уый иу хъуыддаг. Уымӕй уӕлдай ма кӕм бӕлвырд баныхас кодтой, кӕм нырма ныхасгонд цӕуынц. Фӕзындзысты ног маршруттӕ сыхаг республикӕтӕм дӕр ног маршруттӕ. Ома, зӕгъӕм, Сочимӕ дӕр цӕудзӕн автобус. Гӕнӕн ис ӕмӕ Гуырдзыстонмӕ дӕр автобустӕ цӕуын райдайдзысты. Чи зоны, фӕсарӕнтӕн дӕр, суанг ма Туркмӕ дӕр, Стамбулмӕ. Куыд дӕм кӕсы, уыцы маршруттӕ куы фӕзыной, Валерий, уӕд уӕ куыстуаты авналӕнтӕн исты ахъаз фӕуыдзысты? Уӕ куыстыл куыд фӕзындзӕн уый? Цӕуына. Адӕймаг йӕ царды хуыздӕр уавӕртӕм бӕлы. Мах дӕр бӕлӕм, цӕй нӕ маршруттӕ фӕфылдӕр уой. Фӕлӕ мӕнӕ сымах куыд загъта Джанна, афтӕ абон Гуырдзыстонмӕ мах уже кусӕм. Кусынц махӕй машинӕтӕ лӕмбынӕгӕй ӕмӕ цӕуынц. Йӕ иннӕ республикӕтӕм, мӕнӕ кӕдӕм загъта Сочитӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, вӕрдзинад ӕрцӕудзысты, уыдон дӕр махӕн уыдзысты ӕхсызгон, куы нӕм уой, уӕд. Куы уой, уӕд адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Адӕймаг ӕвзары абон йӕ хуыздӕр уавӕр куыд у, йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр куыд ацӕуа, уӕдӕ фӕстӕмӕ дӕр куыд ӕрбацӕуа, иууыл мах тынг архайӕг уыдзыстӕм, ахӕм бартӕ нӕ размӕ куы сфӕруй, уӕд. Иугӕр бӕлццӕттыл ӕмӕ маршрутыл кой кӕнын райдыдтам, уӕд ма дарддӕр Майырбег, ӕвӕццӕгӕн, ныхас дӕумӕ, куыд шофыр, афтӕ. Ды, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хӕсыл нымайыс, цӕмӕй бӕлццон дӕ машинӕмӕ куы рбахиза, уӕд цингӕнгӕ, ӕнӕфыдбылызӕй ӕмӕ зӕрдӕрайӕ цӕуа дарддӕр. Уымӕн та фыццаджыдӕр цы хъӕуы? Алчидӕр нӕ бӕлццон у, нӕ царды мидӕг. Цӕмӕй бахизон сыгъдӕг машинӕмӕ, цӕмӕй техникон ӕгъдауӕй уа ӕдас, ӕмӕ цӕмӕй шофыр чи мӕ ласы, уый мыл бустӕ ӕмӕ хъуыр-хъуыр ма кӕна. Уый дӕр ма дзы вӕййы, ӕргомӕй куы дзурӕм, уӕд. Разы дӕ мемӕ? Разы дӕн. Ӕз мӕхӕдӕг кусын адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй ууыл. Райсомӕй адӕймаг йӕ хӕдзарӕй рацӕуы. Мӕ Хъуамӕ зона, изӕрӕй мӕ хӕдзармӕ дзӕбӕхӕй куыд бахӕццӕ уон. Мӕ еугур ӕз мӕхӕдӕг кусын. Райсомӕй адӕм сбадынц, бахудынц ӕм. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ иугӕр культурӕмӕ дӕр хауы уый, нӕ шофырты культурӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ де мкусджытӕ, дӕуау уыцы къабазы чи кусы, уыдон иуылдӕр ахӕм сты? Се ппӕтыл фаутӕ не вӕрын, фӕлӕ хаттӕй-хатт бахауын ахӕм Се ппӕт, уавӕры. Се ппӕт, конечно, не сты. Фӕлӕ Ӕмӕ куыд сӕ фылдӕр, аивӕн ис сӕ фылдӕр сты ахӕм лӕппутӕ се ппӕт дӕр. Уый адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ у, ӕви Уыдон уый йӕхицӕй ахуыр аразгӕ, кӕнын хъӕуы? Уыдон йӕхицӕй. Сымахмӕ чи рбацӕуы куыстагур, уыдон фылдӕр карджын адӕм вӕййынц ӕви ӕрыгӕттӕ, Валерий? Куысты уавӕрдзинады махӕн иууылдӕр кусынц карджынтӕ. Рагӕй кусынц, тынг раджы. Фӕлӕ нӕм ӕрыгон чи ӕрбацӕуы, уымӕ мах тынг лӕмбынӕг цӕст ӕркӕсӕм. Тынг лӕмбынӕг ӕм байхъусӕм йӕхимӕ дӕр, йӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, стӕй йӕ уавӕрдзинӕдтӕ цӕй тыххӕй транспорт райдайа кусын, уымӕн уый ӕнцон нӕу. Уым бирӕ хъӕуы. Адӕймаг хъуамӕ фыццагдӕр уӕздандзинадӕй фидар уа, ӕгъдауӕй кадджын уа, адӕмӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъа, уӕд куы рбацӕуы махмӕ, мӕ уыцы хӕйттӕм куы вӕййы, уӕд махӕн тынг ӕнцон вӕййы. Мэр, зӕгъӕм, ӕрдӕбон цы маршрутты кой ракодтам, ома кӕмдӕр фидаргонд ӕрцыдысты, кӕмдӕр ног уыдзысты, уырдӕм ды кӕй арвитдзынӕ, фӕлтӕрджын шофыры ӕви ӕрыгоны? Нӕ, фӕлтӕрджын шофыры, кӕцы бакуыста уже ӕмӕ кӕцы фӕндӕгтӕ зоны. Шофыр куы рбацуа ӕрыгон кусӕг нӕ, уӕд ын мах дӕттӕм бардзинад фыццаг уал йӕхиуыл фӕхӕцын. Цӕй тыххӕй бауарза ацы куыст сӕрмагонӕй. Адӕмимӕ кусын бирӕтӕн сӕ бон нӕу, ӕнцон нӕу. Тынг ӕнцон нӕу. Ме цӕй тыххӕй уый лӕмбынӕг адӕймаг бамбара, уый тыххӕй хъуамӕ адӕймаджы уды бацӕуай, хистӕр уа, кӕстӕр уа, мӕ уӕд адӕймагӕн шофырӕй уӕвгӕй ӕнцондӕр уыдзӕн. Мӕ уыцы лӕмбынӕг куыст мах адӕймагимӕ куы бакӕнӕм, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгон у. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй та ӕрыгӕттӕ фӕразондӕр сты? Ӕрыгӕттӕ фӕразондӕр сты, фӕлӕ акусӕг та уже зондджындӕр у. Ӕмӕ уже мӕн ӕрдӕбон цы фарста радтат Мӕирбегмӕ, кӕмдӕр нӕ къӕмдзыг нӕ вӕййынц. Уым уже адӕймаг кусы зондӕй. Иннӕ шофыр та кӕмдӕр фӕкусы зӕрдӕйӕ, кӕмдӕр ӕй бамбары, кӕмдӕр ӕй нӕ бамбары. Ахӕм уавӕртӕ дӕр нӕм вӕййы. Ӕмӕ зӕгъӕм, ахӕм дӕнцӕгтимӕ куы сӕмбӕлут, ома чидӕр кӕйдӕр зӕрдӕхудты бацыди, зӕгъгӕ, уӕд дарддӕр куыд вӕййы уавӕр? Махмӕ дӕр вӕййынц ахӕм дзырдтӕ. Телефонӕй дӕр нӕм ӕрбадзурынц, афтӕ фӕзӕгъынц, уый афтӕ уыди, афтӕ уыди. Ну, алцӕмӕ дӕр бакӕсӕм лӕмбынӕг. Уӕдӕ нӕ бӕлццон дӕр мах рӕвдаугӕ бакӕнӕм, хъусгӕ дӕр ӕм бакӕнӕм. Стӕй нӕ шофыр дӕр бамбарӕм, кӕмдӕр йемӕ аныхас кӕнӕм, кӕмдӕр йемӕ йӕ размӕ рацӕуӕм ӕмӕ йын уыцы уайдзӕфтӕ фӕкӕнӕм, ӕмӕ лӕг ма рох кӕна, кӕдӕм ӕрбацыди кусынмӕ, уый. Стӕй кӕм кусы, уый дӕр барох кӕна. Уӕд вӕййы адӕймагӕн уже хъуыдыдзинад йӕ зонды адӕмимӕ кус. Уыцы фадат кӕд равзӕрстай уыцы фӕндаг, уӕд дын уыдзӕн адӕмы зӕрдӕйыл фӕндаг кӕддӕриддӕр. Бамбӕрстон дӕ. Иугӕр ногдзинӕдты кой кӕнын райдыдтам, уӕд ӕртӕккӕ уыцы ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм, ӕрмӕстдӕр иу фиппаинаг. Бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны транспорты ӕмӕ промышленносты министрадӕй ардӕм махмӕ студимӕ ӕрбацӕуын бон никӕмӕн баци. Фӕлӕ семӕ аныхас кодтам телефонӕй ӕмӕ уал фыццаг фарстайӕн цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынд, уыдоны тыххӕй нын радзурдзӕн Хъараты Зауырбег. Мама йын байхъусӕм, куыд нын цы радзурид. 2010 азы министрад сног кодта 34 ӕмӕ 37 муниципалон маршруттӕ Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуӕй Беслӕнмӕ цӕугӕйӕ ис фидӕн банчы картӕйы. Джызӕлӕн радих кодтам дыууӕ автобусы. Паддзахадон транспорт базӕронд ӕмӕ йӕ хъӕуы ивын. Министрад аразы алыхуызӕн мадзӕлттӕ бӕлцӕттӕ ласӕн транспорт сног кӕныны тыххӕй. Уымӕй ӕмӕ транспорты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл ныхас нӕ цӕуы. Уымӕн ӕмӕ паддзахадон транспорт Тӕй дарддӕр ма дзы кусы амалхъом адӕм дӕр. Министрад, транспортмӕ цӕстдарӕг управлени ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ саразынц профилактикон мадзӕлттӕ, ӕркӕсынц транспорты санитарон уавӕрмӕ. Афтӕ афӕдзмӕ сбӕрӕг кодтой 1000 машинӕйы онг. Уӕвгӕ уымӕн алчидӕр ӕвдисӕн вӕййы, нӕ рейдтӕ дӕр вӕййынц, бӕрӕг дӕр кӕнынц, фӕлӕ рдӕбон Хъараты Зауырбег куыд загъта, афтӕмӕй машинӕтӕн сӕ фылдӕр сты ивинаг. Уый нӕ алчидӕр ӕмбары. Майырбегер, де автобусыл цал азы цӕуы? Автобусыл цӕуы ӕртӕ азы. Зӕгъӕн ис нырма дзыхъхъын ног. Ног машинӕ. Уый дӕ ахӕм амонд фӕци, ӕви уӕ куыстуаты машинӕтӕ иууылдӕр ахӕм сты? Нӕ куыстуаты машинӕтӕ иууылдӕр ахӕм не сты, сӕ азтӕ ацыдысты. Фӕлӕ бузныг нӕ хицауадӕн. Бацалдӕг сӕ кодтой, барӕсугъдтӕ сӕ кодтам. Зӕрдӕ райы машинӕтӕй. Уӕвгӕ дын иугӕр ыл ӕртӕ азы кусыс, уӕд дын уый размӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕронддӕр чи уыд, ахӕм машинӕ. Ахӕм машинӕйыл. Уый размӕ 10 азы бакуыстон уыцы машинӕйыл. Цӕмӕ гӕсгӕ уӕ фӕрсын, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстат. Цы машинӕтӕ нӕм фӕзынынц, ӕрбӕлвырдӕй автобустыл дзурӕм, нӕ? Уыдон алы хатт дзыхъхъыннӕгтӕ вӕййынц ӕви цалдӕр азы кӕуыл рацыди, ахӕмтӕ, Валерий? Ахӕм машинӕтӕ махмӕ никуы фӕзындысты, стӕй нӕ уыдысты. Цавӕртӕ? Кӕуыл азтӕ кӕуыл рацыди, ахӕмтӕ. Се ппӕт дӕр ногтӕ вӕййынц. Ӕрбацӕуынӕм кӕддӕриддӕр ног автобустӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон ног-ног у. Ногыл адӕймаг куыд бакуса зӕрдиагӕй, уже зӕрондыл афтӕ йӕ зӕрдӕ нӕ райдзӕн. Фӕлӕ нӕм иууылдӕр ӕппынӕдзух ӕрбацӕуынц ногтӕй. Ӕмӕ иу цалӕй цал азмӕ хъӕуы автобус ивын? Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ куыд у фыстадӕй, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы 10 азӕй 10 азмӕ хъуамӕ хотя бы дыууӕ хатты ивой, дыууӕ хатты. Бамбӕрстон ӕй, Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, зӕгъгӕ, ома бирӕтӕ сты ивинаг ӕмӕ, фӕлӕ Майырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ та, ӕмӕ ды куыд зӕгъыс, афтӕмӕй бирӕ азтӕ сыл нӕ цӕуы. Сӕрмагондӕй сымахимӕ цӕмӕ ныхас кӕнын, уый дӕр телевизормӕ кӕсджытӕн бамбарын кӕндзынӕн. Ӕрдӕбон ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы республикӕйы ис цалдӕр автотранспортон куыстуаты, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы сты ӕрмӕстдӕр дыууӕ. Сӕ иу кусы Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл бӕлццӕттӕ ласыныл, сымах та 12 автоколоннӕ бӕлццӕтты ласынц районтӕм. Уымӕ гӕсгӕ хъӕутӕм, районтӕм чи цӕуы, уыцы куыстуаты минӕвӕрттӕ абон сты нӕ уазджытӕ. Министрады минӕвӕрттӕн та сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци, ӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныхас кӕнӕм, лӕггад нын чи кӕны, уыцы адӕмимӕ. Ӕмӕ та ногӕй не автобустӕм раздӕхӕм, нӕ? Хъуамӕ йыл рацӕуа 10 азы, ӕмӕ йӕ кӕд раст хъуыды кӕнын, стӕй сымахимӕ дӕр гыццыл раздӕр ныхас кодтам, фыццаг Hyundai-тӕ куы фӕзындысты республикӕйы, уый уыди иу 2012 аз. Ӕви ӕвдӕм? Ӕвдӕм азы. Ӕвдӕм. Уӕдӕй 10 азӕй фылдӕр рацыди. Цал хатты баивтат уый автобустӕ? Ивгӕ сӕ бакодтам дыууӕ верты хатты. Ома сӕ зӕронд кӕнын нӕ уадзут, нӕ? Зӕронд кӕнын сӕ нӕ уадзӕм, фӕлӕ уыдон дӕр аразгӕ кӕнӕм. Уыдон дӕр цӕуынц фӕндӕгтыл. Зилгӕ бакӕнӕм. Гыццыл бафиппайон, мӕхицӕн ӕй сбӕлвырд кӕнон. Автобустӕ ногӕй баивут се ппӕт дӕр, ӕви сыл ногтӕ бафтаут? Нӕ, ногтӕ сыл бафтауӕм. Чи нӕм и, уыдон та саразӕм, баивӕм сӕм, цыдӕриддӕр ӕмбӕлы куыстдзинадмӕ гӕсгӕ, уыцы уавӕр сын скӕнӕм. Машинӕтӕм уӕхӕдӕг фӕзилут, цалцӕгкӕнинаг куы вӕййы, уӕд, Мӕирбег? Ис, ис нӕм слесыртӕ дӕр. Мӕ бон дӕр хус кӕнынц. Йе мӕнӕ шофер дӕр йӕхӕдӕг. Ома дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ механик уай, уымӕ дӕр арӕхсай. Кӕд ныхас демӕ райдыдтам кӕнын, уӕд арӕх фехъусӕм ахӕм фарста дӕр. Стӕй нӕ рдӕбонӕй куыд загътон, афтӕмӕй нӕ бирӕтӕ бӕлццӕттӕ сты ӕмӕ арӕх бахъӕуы кӕдӕмдӕрты цӕуын. Ныры дуджы фӕтк афтӕ у, ӕмӕ куыстуӕттӕ иууылдӕр паддзахадон не сты. Бирӕ ис хи куыстуӕттӕ, дуканитӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уым та адӕм бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, ома ӕхсӕз сахатмӕ, ӕвдӕм ӕрдӕгмӕ нӕ кусынц. Разӕгъгӕ афӕстиат вӕййынц, нӕ? Кӕм авд сахатмӕ, кӕм аст сахатмӕ, чидӕртӕ фараст сахатмӕ дӕр кусы. Сымахӕн та фылдӕр хатт, арӕх нӕ, фӕлӕ фылдӕр хатт фӕстаг рейсытӕ вӕййынц авдыл кӕнӕ ӕстӕм ӕрдӕджы. Раст дӕн? Афтӕ. Ӕппынфӕстаг азтыл, ӕппынфӕстаг. Йе фараст сахатмӕ чи кусы, астмӕ дӕр фӕуыд. Уый цалынмӕ ӕрлӕууӕн бынатмӕ бахӕццӕ уа йӕ куысты бынатӕй, уӕдмӕ нал баййафдзӕн аст сахаты автобусмӕ, авд сахаты рейсмӕ. Ӕмӕ тӕригъӕд нӕу, уый бахъӕуы таксийӕн фидын. Уыдон та гыццыл капеччытӕ не сты, нӕ? Адӕймаг сыл фыдӕбон кӕны. Уымӕ гӕсгӕ уӕм фарста ис, дӕумӕ куыд шофырмӕ, дӕумӕ куыд куыстуат разамонӕгмӕ. Хуыздӕр нӕ уаид, зӕгъӕм, ахӕм хъӕппӕрис бахӕссын, цӕмӕй шофыртӕ радыгай изӕрыгӕттӕм кусиккой иу фараст сахатмӕ, цӕмӕй ӕрӕгмӕты чи фӕкусы, уый дӕр баййафа ӕмӕ ӕдасӕй, уымӕн ӕмӕ шофыртӕ ӕдасдзинадӕн дзуапп дӕттынц, ӕдасӕй, сӕрӕгасӕй ӕмӕ дзӕбӕхӕй йӕ хӕдзарыл сӕмбӕла, уыимӕ асламдӕрӕй. Куыд уӕм кӕсы уый? Уыцы хъуыддагмӕ мах кӕсӕм афтӕ. Нӕ куыстуавӕрдзинад махӕн уый тыххӕй у, ӕмӕ адӕмы размӕ адӕмӕн уыцы ӕгъдау мах кӕнӕм. Ӕмӕ ахӕм хабар куы рцӕуы, тагъд рӕджы нӕм уыди дзырддзинад хъӕуӕй, ӕмӕ бацагуырдтой иу рӕстӕгмӕ, дам, автобус фӕфӕстӕдӕр кӕнӕм. Фӕфӕстӕдӕр кӕнӕм, уӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, Жаннӕ, чидӕртӕ ӕрӕджиау куыстмӕ кусынц, мӕ, дам, нӕ ййафӕм. Мӕ уыцы уавӕрдзинадӕн сӕ тыххӕй бӕлвырдӕй мах сыххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕнын хъӕуы. Иу адӕм же сахуыр сты уыцы рӕстӕгмӕ цӕуыны, иннӕтӕ та фӕнды сӕ цӕй фӕстӕдӕр уа автобус. Мӕ уымӕн мах архайӕм афтӕ. Раззагӕй бынтон фӕндонмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ куысты фӕтк афтӕ у. Ӕмбарӕм ӕй, ӕмбарӕм ӕй, ӕнӕмбаргӕ не стӕм ӕмӕ уыцы уавӕрмӕ гӕсгӕ мах афтӕ кӕнӕм. Хъӕуыхицаумӕ уыдон бадзурынц, хъӕуыхицау куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ хицауадимӕ ӕмгом ныхас бакӕны. Стӕй уже махмӕ уыцы хъуыддаг куы рбацӕуы, куы рбацӕуа, уӕд ӕм мах кӕсӕм ӕмӕ хуыздӕр кӕнӕм, куыд ӕнцондӕр у адӕмӕн скӕнын. Куыд ӕй скӕнӕм ӕмӕ адӕмӕн ӕнцондӕр ныхӕстӕм гӕсгӕ бынтон сымахӕй аразгӕ нӕу, нӕ? Махӕй нӕ сӕр махӕй аразгӕ дӕр у, фӕлӕ махӕн дӕр хъуамӕ куыд фӕзӕнц, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ ӕргом зӕгъдзынӕн, министрадмӕ бадзурынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕндӕр бирӕты фӕнддзӕн, фӕстӕдӕр афтӕ фӕкӕнӕм, раздӕр ӕй фӕкӕнӕм, уымӕн афтӕ гӕнӕн нӕй. Уымӕн ис вӕрддзинад, уымӕн и ӕмбаргӕдзинад, бардзинад. Мӕ йодон адӕймаг куы нымбӕла, афтӕ фыстдзинадӕй дӕр мӕ ӕгъдауӕй дӕр куы скӕна, уӕд, естественно, мах дӕр адӕмӕн скӕндзыстӕм. Мӕирбег, ерды сразы уаис афтӕ ӕнафон дӕр не схондзынӕ, иу фараст сахатыл рейс куыд уа, афтӕ кусын? Цӕуыл не сразы уаин? Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарыс, нӕ? Ӕмбарын, ӕз адӕм ӕмбарын. Иу ныхас зӕгъдзынӕн, мӕнӕ Майрӕмадагмӕ фӕстаг автобус-иу цыди 20 минут хъуаг ӕхсӕзыл. Ӕхсӕзы? О, мӕнӕ Валерикӕ йӕхӕдӕг дӕр зоны. Мӕ бын адӕм афтӕ. Марбег, йод 20 минутты дӕр дам куы аппариккам. Зӕгъын, куыд уӕ фӕнды, афтӕ. Скӕнӕм ӕй авд ӕрдӕгыл дӕр. Куыд уӕ фӕнды, афтӕ. Куыд Ӕмӕ уыцы мӕ ӕхсӕзыл скӕнын кодтам. Ома ды ме мразы дӕ, зӕгъӕм, изӕрмӕты чи баззайа кусынмӕ, уыдонӕн гыццыл фенцондӕр кӕниккам сӕ уаргъ. Адӕм тӕригъӕд Иугӕр уыдонӕн кусӕм. Иугӕр уыдонӕн кусӕм, уӕд. Уыдон ӕдасдзинадыл кусӕм, уӕд. Йе рныхас кӕнӕм адӕмыл, фӕлӕ цымӕ адӕм та сӕхӕдӕг цы зӕгъынц? Ме мкусӕг ӕрзылди горӕты уынгтыл ӕмӕ кӕддӕра бӕлццӕттӕ сӕхӕдӕг цы зӕгъынц, уымӕ дӕр байхъусӕм. Маршруткӕй фӕцӕуӕм, нӕхимӕ машинӕ нӕй. Хорз цӕуынц, хорз, фӕндаг дӕр хорз у, график ын и. Бон ӕртӕ хатты цӕуы. Мӕн еру фӕлӕудтӕн 21-мӕ, мӕ пересадкӕтӕй рацыдтӕн. Нӕджы уыди 17 рӕстӕмӕ мӕнӕ куыстмӕ сӕммӕ сопоздав кодтон, конечно. Банхъӕлмӕ кӕсын дӕр мӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ иу 20 минут банхъӕлмӕ кӕсын мӕстӕй ацу. Дзуарыхъӕумӕ дзӕбӕх цӕуынц маршруткӕтӕ. Куыд байдзаг вӕййынц, афтӕ ацӕуынц. Ницы зӕгъдзынӕ, Алагирский маршруткӕтӕ цӕуынц Махолты Дзуарыхъӕуыл, мӕ айдзаг вӕййынц мӕ та ацӕуынц. Ницӕмӕй сӕ рахъаст кӕндзынӕн ӕппындӕр. Иннӕ районтӕн ницы зонын, фӕлӕ Дзуарыхъӕуырдӕм хорз цӕуынц. Нӕхимӕ автобус дӕр цӕуы бон ӕртӕ хатты, мӕ уый дӕр по графику цӕуы. Сарӕхстысты адӕм уже. Разы куы нӕ уон, мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕддӕр сӕ ныссра кӕндзынӕн. Ну, ацы сахатыл ма вӕййы, а потом я и фӕстӕ уже нӕ фӕцӕуын. Ну, арӕх-иу нӕ вӕййы, нӕ вӕййын хъӕуы. Хъӕуӕй зындӕр цӕуӕн у, чем Алагирӕй, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Бамбӕрстам, афтӕмӕй хъуыдытӕ алыхуызон сты. Нӕ чидӕртӕ разы у, чидӕртӕ нӕ. Фӕлӕ куыд бафиппайдтон, афтӕмӕй карджын адӕм чи сты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕстиат вӕййынц ӕмӕ хӕдзармӕ афоныл бафтынц. Фӕлӕ ма мӕ фӕндид, цӕмӕй ацы темӕйыл дарддӕр дзурынмӕ байхъусӕм ногӕй та Хъараты Зауырбегмӕ, кӕддӕра уый та цы зӕгъы фӕстаг рейсыты тыххӕй. Транспортон ӕрлӕууӕн бынӕттӕ сты районы администрацийы бӕрны ӕмӕ районтӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной ӕмӕ бакусой автобустӕ кӕм хъуамӕ ӕрлӕууой, ууыл ӕмӕ сӕ кӕройнаг бынат кӕм хъуамӕ уа, уыдӕттыл. Автобусты цӕуӕны фӕтк фидаргонд ӕрцыди районты администрацийы сӕргълӕуджытимӕ, бӕлццӕттӕн цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй. Йер хъӕуты авд сахат фӕстӕмӕ авд ӕмӕ 30 минут фӕстӕ кӕдӕм нал цӕуы автобус, уый афтӕ гонд ӕрцыди, уымӕн ӕмӕ дзы уыцы рӕстӕджы фӕстӕ бӕлццӕттӕ нал вӕййы уый тыххӕй. Мӕирбег, мӕ ныхас дӕумӕ у. Зауырбег афтӕ загъта, ома, дам, уыцы афон бӕлццӕттӕ нал вӕййы. Ды куыд шофыр, разы дӕ? Разы дӕн ӕз йемӕ. Нал вӕййы бӕлццӕттӕ уыцы афон? Йе хсӕз сахатыл ма вӕййы Майрӕмадагмӕ фӕстаг. Раззагӕй демӕ разы нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ авд сахатыл ӕмӕ ӕстӕм сахаты райдиан рынчындоны цур куы рлӕууай, уӕд ма Лагирырдӕм чи фӕцӕуы, ахӕм адӕм бирӕ вӕййы. Лагирмӕ Лагирмӕ ма дзы вӕййы. Ерзӕгъӕм у, стӕй уӕд Рахизфарсы районмӕ ӕмӕ дарддӕр чи цӕуы, уыдон дӕр фӕскӕст. Хӕрзцыбырӕй нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ хӕрзцыбырӕй. Валери, цавӕр ногдзинад бахӕссис уӕ куыстуаты архайдмӕ? Ногдзинад у ахӕм бахӕссинмӕ. Адӕмӕн фыццагдӕр сӕм адӕммӕ байхъусын хъӕуы. Мӕ адӕмӕн сӕ зӕрдыл уавӕр куыд у махӕн, мах дӕр уымӕ гӕсгӕ фӕдзӕхстдзинад скӕниккам. Мӕирбег, ды та? Цы аивис дӕ куысты хуыздӕрырдӕм? Цы? Валерикимӕ разы дӕн. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй уӕ куыстуаты уӕнгтӕ иуылдӕр иузӕрдион сты, нӕ? Ӕмӕ уыцы иузӕрдиондзинад дарддӕр ахӕссут ӕмӕ махӕн, бӕлццӕттӕн, уӕ бон кӕддӕриддӕр рӕсугъдӕй лӕггад кӕнын куыд уа. Бузныг уын уый тыххӕй. Стӕй нӕм абон кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй дӕр. Эфиры, программ, эфиры уыди программӕ «Изӕры рад». Ӕз уал уын зӕгъын, хӕрзизӕрмӕ та фембӕлдзыстӕм ног къуыри.